A hmasa ber ah ram dangdang umtu te tu seh, he Kawlram sung umtu u le naute ning vek sen vum ah Pa Pathian in a thar hmuifuk ning petu seh. Amen. Tuning hla tuni a caan ah a ngai. Pathian ning hiau hnak man in urhnak, harsahnak le ral buaihnak, Covid buaihnak a phunphun lak song in Pathian mi le fa pawl in hemi online sermon bawn le hemi sermon a bawn hnak song in u le naute hmun ah thurel thil hnak, Pathian thuphang pha te phuang thil hnak caan pha sunglawi ngai ngah sal man in a hleice in hemi a tawlreltu te vum a khai Pa Pathian thar in hmuifu petu seh. A ngaitu ning vek sen vum a khai Pa Pathian thar in hmuifu ning petu seh. Tuning hla caan ah kin ruat tlang tuah i ril hnak Baibal Thianghlim tu Isaiah khan lian 61 a cik 9, Sempan hnak ti le Genesis a khan lian 27 a cik 8 in 9 tian tu i, cemi tu i le Baibal Thianghlim kin siar hlan ah Pathian hmun ah song in hnak nei ang khaw, cen fang in Baibal siar in cetin a thurel pan tu sing. Song in riang. Maw Pathian kin Bawipa kin ittu na hming sunglawi tu seh. Tunia caan ah ram cang cang umtu te, Zaniat mi fate vek sen vum ah na hmuifu cat lo hleng tu seh law, a na per hnak a vak hmun le a um hmun ṭen ah Pathian a thar in hmuifu a thar lo petu law. Tunia caan ah hemi a thuhang pha a ngaitu te vum a khai a thar in na rau thianghlim in aw thu kin rul, thu kin rel in thu kin cuk tu le Pathian a lingtu hmuah hmuah thinlung song ah hlai ci nung bangin pau a Bawipa kin Pathian par tam ngai par mawi mawi par in thai tam ngai thai thil, a thai thil tu hnakin Pathian rau thianghlim tunia caan ah na sawm i ing. Nang kin lak a teltu lei a ngaitu a reltu vum ah a vek sen in nangmah in a ham pan in a lai tong tian nangmah in kin umpui kin kilkhawl sak le kin rel sak tu daih in Jesuh Khrih na kut song ap in ning hiau na ngen ing kin biak hnak kin Bawipa kin Pathian. Amen. I le khaw kin Baibal Thianghlim siar a sing. Sempan hnak a khan lian 27 a cik 8 song siar a sing. Ciaman in i fapa i thu ngaitu lei i rel hnak bangin bawntu, kin sum rual lakah fehtu lei meneu lu hnih in pomtu lei i hnenah i koihsahtu, suangtu ai na pa daih dan in bawntu ing. Na pa daih dan in bawntu ing. Cun Isaiah a lian 61 a cik 9 song a siar a sing. Miphun hmuahhmuah lakah na hming thang tu i a hmutu hmuahhmuah in keimah ai hmuifu i pe hnak miphun i tiin ling tu i tiin ti. A pathum hnakah Zekhariah a khanpui 3, a lian 3 a cik 4 song siar a sing. Joshua tu hnipuan siava silin ceta ding i, cemi vancungmi in amah kiltu vancungmi a dangte hnenah, "He mipa he a silhnak hnipuan siava pawl khia hawksaktu seh, tiin. Cun Joshua hnenah, "Na sualnak tu keimah in lang zo sak ing, siltu hnipuan thar na petu ing," tiin ti i. Pathian phunkam kin siarnak kin vek sen ca Pathian thar in huifu kin petsak tu hram seh. Amen. Tunia caan ah kin ruat tlang duhnak tu Pathian hmuifu pehnak miphun. Pathian ei pehnak hmuifu miphun maw? Pathian pehnak hmuifu cemi he tunia caan ah ruat tu i sing. Pathian pehnak hmuifu maw? Tunia he kin sik fangin zei hmu i sing ti fangin a hmasa ber ah Isaiah song kin sik fangin hmasa ber ah Isaiah sik a sing kho, ceta zei hmu i sing ti fangin miphun hmuahhmuah lakah a hmingthang, na hmingthang tu i ti. Miphun hmuahhmuah ti le leivum hmuahhmuah huap a rel i maw? Japani ti um hlah, Mirang ti um, Taluk ti um hlah maw? Kala ti um hlah, Laimi ti um hlah, Zaniat ti um hlah, Ngawn ti um hlah maw? Khualsim ti um hlah, a veksen vum ah ai susu ka kan ti. Miphun hmuahhmuah vum ah ti maw? Miphun hmuahhmuah vum ah nang tu mi hmingthang mi tu i si. Cemi kin hmingthang tu le Bawipa milin, Pathian milin, Pathian minung te vum ah khai tu seh, minung lo te vum ah khai tu seh, Khristian te vum ah khai tu seh, Khristian lo te vum ah khai tu seh. Cetai hmingthang tu hnak tu minung a bawn thil lo hi. Maw, minung kin ziaza, minung kin bawn hnak, minung kin mer hnak, minung kin per hnak in hmingthang thil lo. Hmingthang na pui ko rei khai tu lo hi. Pathian tel lo, maw, Pathian tel lo kha mi hmingthang tam ngai um na. Napoleon te, Hitler te pawl, maw, hmingthang tam ngai um i. Cun i na pui kho tunia caan ah a rei khan lo i. Kin Bible rel hnak i lo. Kin Bible a kin rel hiam hnak i lo. Cemi hmingthang rel i lo. Tuna hmingthang a rel hnak tu zei ti fangin tunia caan ah Pathian ei pehnak ti. Pathian ei pehnak hmuifu a cotu te tin ti li. Maw? Pathian ei pehnak hmuifu a cotu te ti tel li. Camanin tunia caan ah Bible song kin si fangin ai cu hmu i sing, David siangpahrang Bawipa te hmu i sing, Solomon te hmu i sing maw? Cun khat lamah Pathian thusang lo lamah hai e sing kho, Nebuchadnezzar te hmu i sing maw? Khete pawl hmu i sing. I le, a dang thu rel sing kho. Cemi Pathian a hmuifu pehnak le pe lo hnak he minung tam ngai in leivum ei thil le ri maw? Hmuifu tin kin ti fang he, hrekkhat pawl in ling thiam lo um bial, tin thia thiam lo um bial i sing maw? Minung hrekkhat pawl a kin tum deng tu, Pathian hmuifu pehnak tu, inn pha lo pha nei tu, maw, motor te nei tu, ca, mi nei lo hnak te nei tu ti he, sui le ngun tam ngai nei tu, tangka tam ngai nei tu ti he, Pathian hmuifu he i sing. Cemi tu Pathian hmuifu in a pui kho. Rauhla tel lo. Mi hmuahhmuah pehnak i cemi he. Kawl khe pe pah, nangmah sangtu man a tum cen a pehnak um cuang lo maw? Nang a sangtu pakhat man in, Tuluk te hnakin, Kala te hnakin, Japan te hnak nei cuang lo i sing. Maw, cemi ruat kul. Camanin, kin male kin pe i ni maw? Ce hmuifu he kin male kin pe i ni maw? Ti ruat pah um. I lo. Leivum mi hmuahhmuah pe ti um. Maw, leivum mi hmuahhmuah pe ce hmuifu tu. Ce tu taksa hmuifu. Cak hnak khai kin male kin cak i lo. Midang kha cak pah. Maw. Ur fang kha kin male kin ur lo mi kha ur pah. Camanin cemi he thia thiam kin kul na, ling thiam kin kul cemi he. Ai khai tu sang na pui ca, an tu piangthar na pui ange, foili ange, an tu a sipuai sungah nge, a vok vul kha phang hna e, a ar vul kha phang hna, a tin ti sing, cami i lo. Cami tu mi hmuahhmuah um ah pe hnak. Mi hmuahhmuah um kin per hnak bang le kin bawn hnak bang kin pe hnak i maw? Ca tu Pathian in hmuifu kin pe hnak, lei um mi hmuah pe hnak hmuifu i. Cata a tum ceneu in a pe hnak tu zei um fang. Kin nun hnak ah, tia sing. Kin nun hnak ah pe hnak. Pathian in a pe hnak maw ta a fian lo ngan i maw? A hmutu hmuahhmuah in keimah Pathian ei pe hnak hmuifu i ti he mi ten ling tu i tiang. Aw, he tu Pathian a pe hnak hmuifu iang te ling tu i ti. Camanin motor tam ngai nei manin he tu Pathian a pe hnak hmuifu i tin i lo, cami rel hnak a tum ce um ti, a tum ce pe hnak um i ti. Cami pe hnak tu fang tin kin thin song mi tua a kia sapan kha rel bang. Hmuifu ti hnak he mi hmuahhmuah mun ah lei um hmuifu um. Ina pui tat tat neu pe hnak hmuifu ti hang kin thinlung song ah hnangam hnak maw ngah thil lo khe tu Pathian ngah hnen lo tu ngah thil lo. Tangka hnangam thil lo. I hnak kia tamara peraman, vuanzi suk peraman in, vuanzi peraman in, za thu, sangai peraman, cami ngah hnak, cami i lo. Cami tu hnak tu lei um thil. I le tun tu farah neu man in khai. Ṭawnṭai neu man in khai. Mifim ngai lo man khai. Thin song ah, kin thinlung song ah, kin nun hnak ah ang ngai um. Maw? Thil zei ang hleng tan khai, thih hnak te hleng tu, harsa hnak hleng tu, piatana phunphun hleng tu, ral kha hleng tu, ur hnak a phunphun hleng tu, ina puai ca Pathian rinsan ngio hang. Aw, Bawipa rinsan ngio, Bawipa nang neih hlah maw? Tia hnangam ngai um thil hnak, hiam ngai um thil hnak, mi lian ber bang um thil hnak. Maw, mifim ber bang a kin um thil hnak he, kin song a nungtu, mifim pa, mi nai pa, thil hmuah ti bentu pa, Jesuh Khrih kin song ah nung in um i le khaw. Ca he lian hnak taktak tia Bible song a rel hnak i. Camanin heta, cami kin fian thil tu hnakin, zei si ka sing ti fangin, semtir hnak a khanpui maw? Genesis si lo ziang, a khanpui 27, 8 in 9 kin si fang zei hmui fang. Jacob thu mi sing. Isak in fapa pahnih nei. A fapa upa sawn tu Esau le a nau sawn tu Jacob ti ko. Kin ling sa bang pan Sunday school zir de sing. Ina pui kho he mi Jacob he, Jacob ngai ngai. He Esau, Esau ngai ngai he a thuanthu minung thuanthu rel i lo le. Nun hlun le nun thar. Kin nu pum song kin suang hnak kin nun za Esau nun, Esau. Maw? Rauhlai kin tasal hnak nun nauta na, nauta nun. Hnata nun, ca tu Jacob i, Jacob. Camanin Bible song a kin sik fangin, hemi Jacob tiang thuanthu, Israel thuanthu. Aw, Isak ta thuanthu tin ti duh lo i sing. Zei ti fangin Pa Pathian a kin nun le kin nun thar a thleng dan. Cami nun thar hnu vang Pathian hmuifu kin co dan ti he, he Bible song ah a ngan hiam hnak, kin cuk hiam hnak ti he ling kin kul. Camanin heta kin sik fangin hmasa ber ah a pa he tar hang manin i fapa te celaw, i fapa upa sawn Jacob, Esau he hmuifu na pe tu ing, hmuifu na pe tu i manin a sa zul tu lei cata sa na zul hmun ah na nak pan tak neu in i suang sak tu lei kham ngan a yang kho maw? Cem fangin hmuifu na pe ang tia a pan a fapa upa sawn he ti. Ina pui kho kin Bible song feh dan i fangin tu fapa upa sawn hnak tu nun hlun, na nu pum song na suak hnak, na taksa, na ruah dan, na hmu dan, na per dan, na mer dan a veksen he Esau i. Ca nun hlun Esau. I le cemi he Pathian roco thil lo cemi in. Pathian hmun a hleng thil lo. Pathian roco thil lo. Ceman hemi he Pathian roco thil lo i man in a pan ro pe lo hmu sing maw? A com hnak rel sing. Keling pa man. A sazul le takah a nu Rebekah in zei ti? Aw, na pa in hmuifu pe tu man in, cemi hmuifu na co thil tu hnakin i thu ngai tu ti. Heta thupui ngai hang. U le nau, ning um hmun ah, ning na per hmun ah, company a khai tu seh, inn a khai tu seh, zeina, zeina ning per hmun a khai tu seh. Thil ning bawn hmun pohpoh tu seh, ning vang hmun cang tu seh, ning to hmun cang tu seh, ning leng hmun cang khai tu seh. Tunia caan ah thungai nun. Thupui ngai na. Thungai nun. Tlawngkai, tlawngsa thu ngai lo. Zungkai, zunguk thu ngai lo. Maw, khuasong a um, khuabawi te thu ngai lo. Tlangsuak te thu ngai lo. Ai su ning dai ai. Ai su hmuifu ning pe ngai. Ai su ning it ai. Ai su ning it tu lo. Ceman in thungai nun ti he thupui ngai. Ceman Pathian khai a thu a ngai tu te, a thu a sang tu te, a thu a ngahlun tu te he Pathian nih hmuifu pe ti he ta fiang neu hmui sing. Ceman Jakob he zei ti? I fapa, i thu ngai tu ti. I thu ngai le si ko na pa ro co tu i si. Na pa hmuifu co tu i si ti. Ceman tunia caan ah pastor ten tu seh, evangelist te tu seh. Thu kin cuk, thu kin rel, ngai non non lo. Mah fim ber, mah thiam ber bang um kio. Rauhla mi ten rauhla thu kin rel, zei kha nam lo, zei kha siar lo. I le sing kho. Tunia caan ah na hmuifu co tu hnak um lo. Kon kon kha hleng tu. Zeiang sipuazi pha kha per tu. Na tu tet cong hlah, na khangso tu lo. Ram pha ber khom tu. Na khangso cuang hlah, na tu tet tu lo vi. Zeiman ti fangin thu na ngai nawn lo tu. Na sapa thu na ngai nawn lo. Na company a bawipa thu na ngai nawn lo. Uktu thu na ngai nawn lo tu. Ai su na dai ai. Leivum ca ti bang. Ceman Pathian khai a thu ngai dai i. Aw, i thu i ngai tu ti. Ngai i, Jakob in a nu Rebekah i thu ngai i. Ceman hmuifu dong i ti hmui sing maw? Ceman thu ngai nun he thupui ngai maw? Tun ka thu ngai tu i. Na pakhat kin per fang simin si kan um siau i. Dan um siau i. Dan bang hlun tu i. Ning sa te ning roi hna bang per tu i, ti tu i. Tlawngkai fang kai, sia sia ma te zirh hna bang a ngai tu te, lai sik tu i lo, a dang mer mai lo, cati um ti lo ti a ngai tu te sang bawi ong i. Ceman bawi per i bang, ceman sang mi bawi ong i bang. Ceman in zei pohpoh ka thungai nun he a phai ti he Bible sungah kin cung hnak i. Ceman pakhat hnak ah thungai nun. A pahnih hnak ah a nu zei ti? Pathian hmun a kin pe tu hnak, Pathian hmun a kin ti tu hnak he amah ei lo le ki ti he fian ngai lang ta lang i. Tai hmu sing maw? Kin tu thil pakhat bawn dun khai cia, thil pakhat pe tu khai. Ayo, thuthim hnak ah fang pe tu sing lai, i fang bo ai ti. Kawlpaw pe sung i kawlpaw bo ai ti um. Me pe sung lai i me bo ai ti um. I lo. A bo ti um thil lo. Amah ai hi. Zeiti? Na pa mah nei hnak. Me neu he maw? Me he. Me fa pahnih lang tu lei. Cemi he rau tu. Maw? Cemi he rau tu. Phan tak ne na pa dei hnak bang suang ang kho. Na pa sel tu, na pa pe tu, ti ti. I thu ngai tu ti. Tunia caan ah a nu Rebekah i a rel hnak he Jakob in ngai. Pakhat kha el lo. Pakhat kha el lo in sang i. A bawn ruai hnak bang sen per i bawn i. Caman in Jakob he hmuifu dong i ti hmui sing. Hmuifu dong hiam taktak i le kho. Tunia caan ah Bible kin cuk. Bible kin rel. Nan na per hmun ah dan um, dan bang hlun tu, na bawi te thu ngai tu. Tlawngta le kho, na tlawngta, na sa te, na sama te thu ngai tu. Khuabawi na i sing, Uktu ne sing, uktu thu ka ngai a sing. Cia khai ca ta kin cu hna ki. Ca ta fang zei cang i bawi hang. Cemen fang khim lai lo man in zei ti a nun. Nang tu na u tu hmul na i kho. Na u tu rim na i kho ti. Zei la roi i minung te kin nun hnak in he Pathian roco tu hnak, Pathian in hleng thil tu hnak, Pathian hmuifu dong tu hnak he lo cang thil lo. Caman zei ti? Na angki na hnipuan te hawk tu lei ti maw? Hawk tu lei, haih tu, haih tu. Na u hnipuan hmang tu ti. A u hnipuan thleng sak. Cem hu sing. Tu na kin nun hlun pui thawn he hmuifu dong thil nawn lo hang e. Na nun hlun, na ruah dan, na hmuh dan maw? Na thinlung put. Cemi in Pathian hmuifu dong thil lo. Pathian daih lo cang hna kha. Na thinlung mi irsir hnak thinlung nei. Na thinlung sungah mi zohsuam hnak thinlung nei. Na thinlung sungah a phunphun mi hmelcha hnak maw, zohsuam hnak maw nei si. Cang hmuahhmuah kin nei hnak te, mi irsir hnak kin nei hnak hmuahhmuah ta he Pathian mun ah Pathian hmuifu dong tu he ngah tu he cang thil lo manin a hnipuan hawk sak a ca a u hnipuan silh in hmu sing. I fapa cia le kin ngah lo i ti. Kin thinlung thleng le ngah lo hang. Zei kul lai? Na u tu hmul nei manin na hmul he, na hmul he tai he, na ban na pan na phat tai kho. Na pan na phat fang he na ban he hmul um lo manin na pan na ling thotho tu i. Camanin na ro hnak me he koih tu le, me phaw lang tu le, me phawn fun hang. Me phawn tuami maw? Tun nia caan ah kin khim lo hnak, kin tlasam hnak, kin poimawh hnak, kin bawn ben lo hnak, na thleng thil lo hnak, a hmul he, a hmul nei thleng thil nawn lo hang. Hmul nei lo pa hmul nei cang thil lo. Hmul nei pa hmul nei lo cang thil lo. Camanin me phawn fun sak i ti. Jesuh Khrih a thi hnak he, Jesuh Khrih a tuar hnak he, tun nia caan ah na tlasam hnak, i sam hnak, i poimawh hnak, i thleng thil lo hnak maw? Cemi thil hmuahhmuah he kin tuamsak ti ta bawi maw? Tuamsak. Lar tu lo in maw? Um tu um thau lo hen maw? Ina pui kho. Me phawn fun manin, tuam manin cia a pan phat fangin tu me hmul phat ngai i, me phaw phat ngai i. Maw? Caman kin taksan khim bilbo lo manin, tlin bilbo lo man, kin tling bilbo lo manin, tling tu in, khim ve tu in, maw? Tun nia caan ah Jesuh Khrih thi hnak, Jesuh Khrih amah in a thisan in kin tuamsak, kin somsak ti a sing. Kin tuamsak, kin somsak hi. Cia fang in fang he Jacob ai a hmul he dak lo hang. Tun nia caan ah minung na iman cia na pang kha sup cawk tu lo i si maw? Na hmelsia khai tana kha bawh cawk i lo. Lawm thil lo, hmelsia, hmelsia pah ngio hang. Maw? Mitrak tu mitrak pah hlen hang. Mitfi tu mitfi pah hlen hang. I na pui kho. Pathian a mawi ngai mu tu hnakin tu Jacob he a nu in a kut ah hmul um lo man, a hawng ah hmul um lo man, me phawn a fun sak bang pa in, a tuam sak bang pa in, tun nia caan ah kin Pathian in, kin Bawipa Jesuh Khrih in, na khim lo hnak, i khim lo hnak, i bawn ben bilbo lo hnak he na tuam sak hang. Caman tun nia caan ah Pathian fa kin i thil hnak. Tun nia caan ah hmuifu na dong hnak. Huatsuak kong khai Pathian a kin ngaithiam a sam hmuifu kin hnak tu. A vun tu amah vun kel hen maw? Hmul nei cuang lo he in. I na pui kho, me hmul tu a hmul a cang hang. Me phaw tu amah vai ah a vun a cang hang, a phaw cang hang. Camanin kin nei lo hnak, kin ti thil lo hnak, ti thil sak tu in, ti thil tu in, bawn thil tu in, Jesuh in kin tuam, Jesuh in kin huap ti a sing. Jesuh in kin hup, Jesuh in kin kilkhawl. Caman in tunia caan ah santlai lo neu neu um khai tu seh. Pathian thu a nung na nana, a thu ngai na nana, bawn tu hna bawn na nana, kin mahan hnakin i lo. Na thiam hnakin i lo. Na fim hnakin i lo. Na lian hnakin i lo. Pathian amah hu le ham thawn Calvary ah a tuar hnak thinglamtah vum ah a thisen luang hnakin kin tuam, kin somsak man tunia caan ah hmuifu dong sil sing ti he ta mu sing. A pa hmun ah koih duh fangin a nun suang ben hang rong te. Koih duh hang lo na pa hmun a ti. A pa hmun ah koih fang a pan zei ti. Aw, koih tu le i nong tu le nan hni mang kho ti. Hnim fang tu minung tu rim nei sing, rim nei. I na pui kho Jakob rim lo hang. Esau rim a cang. Zeimanin angki sil thakang tu, angki peng tu. I rim na rim in tu. Bawipa kin hnim fang in tu. Kin tu lei rim tete. Maw, misual rim tete. Mi ṭawnṭai rim tete. Mi farah rim tete. Kin na mai hlam. I na pui kho. Kin rim he, rim hmui cang tu in, hmui ve tu in, tu zei kuli ti fangin Jakob he a nu in a angki hawk sak ai Esau angki a silh bangin tunia caan ah Pathian in kin taksa vum ai thil pha lo te, a mawi lo te hmumah kin hawk sak le amah a thisen in kin thuam, kin som, cafang ca kin he rim kin hmui hang. Kin ma rim lo hang. Bawipa hmun kin hleng taktak fangin tu kin ma rim tu lo hang. Jesuh rim tu hang. Hallelujah. Jesuh rim tu hang. Kin ma rim lo hang. Na rim sapui tu lo hang. Na rim hmui ngai cang tu. Na hmel sapui tu lo hang. Hmel pha ngai na cang tu. Na dung com neu tu lo hang. Dung sang ngai na cang tu. Na farah ngai na pui kho mi lian ngai na cang tu. Zeimanin nangmah i lo hang. Amah na tuam sak man. Cia cia kin Bible a kin cuk hna, kin rel hna ke. A leng fangin i le kho na rim tu a fapa a pasawn i sorry mi i nong rih tu le na phat ang kho ti phat fang cia a dai fang cia hmul tawk i amah hmul lo, amah phawi lo, ai su phawi, me phaw. Jesuh Khrih thih hnakin, Jesuh Khrih a tuar hnakin tunia caan ah nangmah le keimah he hmuifut co tlak lo, a nung tlak lo, a ningheu tlak lo, a bawm tlak lo, nangmah le keimah he tunia caan ah Jesuh Khrih thisen kin tuam sak man a kin he tunia caan ah kin phat fang cia hmul nei a kin cang. Aw, pakhat hmul nei thil tu hnakin, hmul a nei thil hnakin a thi kul um. Zei suai su thi, me fate pahnih thi. Me fate pahnih rau sak i. Cami phaw li ka cia pen, cami phawn fun hnak i. Caman hmuifu kin co thil tu hnakin, kin tuam tu hnakin, tuam men ma ngah lo manin a thi tu um kul. Ai su ti Jesuh Khrih thi na hrangah, i hrangah Jesuh Khrih thi. Camanin na tuam hnak i. Cami na tuam. Camanin nangmah tu na phat taktak fangin, na dai fangin tu nangmah ngai dai ngah lo. Ai su dai ngah i. Me phaw dai ngah i. Jesuh dai ngah hang. A thitu Jesuh i phaw. Camanin tunia caan ah khim hang. Pahnih khim hang. A pathum hna kha tu, zei ti? Na aw tu, na rim le Esau rim, na ban le Esau ban. I na pui kho, na pong dan te tu, na aw suah dan te. Cia te tu, Jakob aw ang e tin ti. Jakob aw ang ti hang. Cata pakhat tang hang. Pathum zo ti kho maw? Pakhat hnak tu, zei ti, a rim hnim. A pahnihnak ah a phat a phat ang, dai cul maw, dai. A pathumnak ah zei ti, na aw tu Jacob aw i ang tin ti. A heta fian ngai hang. Leium kin nun hnak fian ngai hang. Pa Pathian hmuifu dong tu hnakin, Pathian ro kin co thil tu hnakin, Pathian nan kin hleng thil tu hnakin, tunia caan ah Jesuh kin tuamsak siau. Bawipa kin tuamsak kin ma thil lawng hang. Kin a song tu kin ma. A leng a vek sen a kul hna ma kin tuamsak kin buansak liang. In a pui kho na aw tu Jacob aw i ti ngeu hang. Jami zei rel hiam i zei kin cuk i. Tunia caan zei kin ding kul i. Tunia caan a zei bang na piangthar tan khai. Leimi i si hna na. Leimi i si kho. Leium a um lai i si kho. Minung i si kho. Cami tang lai. Maw, na aw tu Jacob aw i bang ti ngeu hang. Cami lon thil lo hang, pati ka ti thil lo hang. A aw thleng thil lo hang. Tabu tu kin thih hlan song, kin taksa nung song ah, tunia caan ah, hemi lei taksa kin ti hna, lei taksa tu pai tu lo. Lei thilri tu pai tu lo. Lei nun tu tlawm neu tel ngeu tu tho hang. In a pui kho. Na aw tu nang tu, na rim tu, Esau rim. Na hnipuan te khai, na ban te kha ce Esau ban. Na aw tu Jacob aw. In a pui ko. Pahnih ne hang na. Pathum song pahnih ne hang. Pakhat ṭhiah. Tang. He pakhat a tang hnak he. Zei ti. Ngaithiam hang. Ngaithiam thang. Pathian a kin let khan a ngai tu kin ngaithiam na. Ngaithiam hna um kul hang. A pa in, a pa Isak in Jacob ngaithiam hang. Zeiman in aw tang ngeu, aw tu ling ngeu pa hang. Don thil lo. Caman leium taksa kin um song ah, leimi kin i song ah, si kin kul, per kin kul, i lo im, ei kin kul, ding kin kul, pong kin kul. Cami mu ma ralring cawk i lo. A aw cu Jacob aw ngeu hang. In a pui kho a pa in hmuifu pe thotho hi tin hmui sing. Hmuifu pe thotho hang. Tunia caan ah pahnih neh zo man cia, a tam sawn neh man cia, Pathian hmuifu dong i tin hmui sing. Cami song ah kin ruat tu hnak tu fangin lei taksa kin um song ah. Thithumnak ah pon kha sup i sing maw, kin pon ka he a cian ngai. Le kho pong sual ṭiau de, sup na puai ca, vai khat vai hnih pong sual um thei, ti hnak dik be tu. Vakfang mer sual um thei. Ti cawk lo hang tu maw, minung he sing ti cawk lo. Cemi song ah mer sual um thei. Ciang hmuahhmuah he a aw tang ti hnak i cemi maw. A aw pakhat tang la ca, cemi tu ngaithiam i ti. Pathian kin ngaithiam len ang sa ti ang. Maw? Pa Pathian kin ngaithiam len. Bawn tu ling len a bawn lo hang na. Per tu ling len a per ngah lo um thei hen maw? Um na ko. Kai ma pa tor rai ngai per na puai ca. I per ngah lo hnak tun he i pil sin hnuah fang ling i bang. Thuṭhimnak pakhat neu ning rel ang. Tui cung song ah maw? Mi ur kin nei fangin vai li vai nga hal i. I nei hnak tangka kha, let ṭha teng fang le, let sawng kin sum de maw? In lak vak fangin, kemi le phei phu deuh kin pe de. Cen na fangin kin pe de maw? Cemi kin nei hnak ke kai mi hlan ai tu mi ur fan hnak a hmang de. Hmang de ta. Ceti hmang de le ca, mi ur te kin hal fang phanen hal, phanen hal ca, rauh deuh le kho, vai tam deuh hal. Rauh hle le kho, vai kha vai hnih hal. Cen fang siung tel siung a hal. Thi fangin, thi le kho, zan a khawmsak, zan khat, zan hnih, zan thum khawmsak. Phan tak nan phum. Piatna am tu loin, manda te bon sak siau. Ca ti rong son sak siau i ing. Kin pawl puin maw? I na pui kho a thi bene ti fangin. Ṭaun cin ruat i. Ṭaun cin ngai. Phai. He hlei hlei tu ti ruat i. Kai khai he i pilsin dawn ce caw ah 2017 ah cemi kum pi pa pilsin hang. Cemi kum ah he fapa lian neu ti hnak thi keu ang. Thi le Pa tor ta hangin kha vai pa a ur pa kin fan ṭhiat lo hang. Saw kin ngen sak ca zan a kin topui de ca kin kilbawm de a ngai. In a pui khaw thi kio hang. Thi kio le phan tak deuh kin phum, kin khawmsak, zan thum kin khawmsak ben hang. Rualpui te vai khai kha kawi la hang. Ai su kha kawi la. Keimah kha si di pa ngawn. In hnuah te kha ka mi zirh hang tu na. He Sam Hmung te pawl, Sa Bawi Piang te sa ca sama ke ti khan te ka mi zirh hang tu ca. Vai thu ca za ha a ur lai hal zo. Ca thifang phanem phum. Bon tun hang bon siau. Ben siau hang than bel te kha pe bon siau hang. Ben hang. I mi te um song a tu i thin i nuam ngai na. Aw, i leng ca, ngaih har ca, i leng ca. Um lo vivo, um lo vivo, um lo vivo hang. Zarh khat hnak ah bo tete, zarh hnih hnak bo, zarh thum hnak um lo hang. Ai su kha leng lo hang, um lo hang. Minung i hnak lamah Jakob ai a aw tang ti bangin. Na aw tu Jakob aw yang ti ngio hen maw? A pan. Ciami bangin lungsa hnak i tang e. Aw, i fa it hmun, i fa rong ai hmun, i pa ai aw tia ca i kuah hmun, i kuah de le ca. Chang te ngai sal ca, a to hmun te, it hmun te hmu ca, i lung i leng sal e. Cafangin i rualpui na perpui te. I cak ngai hang. I leng lo ai a. Sawng i ngen sang i leng se lai cam khat ung teng tal. Ti ruat e na. Zei a phi ngai ing ti fangin. Keimah in a per lai ah leng ong ong ti ruat hang. Leng ong lo ing. A thin hua tu leng lo hang. A phum hua tu leng lo hang. I khel i ti ka maling. I sual lo lo i. Zeiman ti fangin. Mah ngai ngai ti fangin tu. Mah fate ngai ngai, mah ngai ngai thi fangin tu, aw, lung lo leng ngai yang, poi rau yang, leng tu deh sal maw, minung tam lai tu ruat hang lo e na, a um lo na tu ruat leh sal e, camang um man cia, ti sual hang ka, ti sual hang. Camang ka tu rel le bang, u le nau te, ning phum ben fangin leng tu sal e maw? A thupui ngai kho, a lung leng ka cel vang thok lai kho maw? Kap dek a cia, minung tampui man cia, a hnem ri e na. Ina pui um le lo fang tu ca lung kin leng ngai hang maw? Cafang pastor kin cak ngai e. Cafang kin kul ṭhe e. Cafang ling lai. I tunia caan ah bawn tu na pui kin bawn ngah lo hnak. Per tu na pui kin per ngah lo hnak. Maw? Sa tu na pui kin sa ngah lo hnak. Ngen tu na pui kin ngen ngah lo hnak. Saw kin ngen ngah lo hnak. Tam ngai um. Ciami hmuah hmuah te khai. Jakob tu na aw tu, Jakob aw hlen i, in a pui kho. A pan pui fu pe bang pa in, kin samnak, kin tlasamnak, tam ngai um thotho. Zei bangin ralring in, zei bang um khal sing lei, lei taksa kin man cia, lei nun kin nung lai man cia, famkim um thil lo. A famkim hmun tu kin thih hnuah vancung ram ah famkim tu lai. Camanin, tunia caan ah zeiti fangin, ning um hmun ṭen ah, ning na per hmun ṭen ah, ning khua ning ram ṭen ah, tunia caan ah, muifu ziam a dong lo sing. Thu ngai lo man, pakhat hna maw? A pahnih hnak ah, ling na pui ca, ling na pui ca bawn hiam lo tu. Ti ding na pui si kho, ning kham tu lo ti. Rong oi na pui si kho, nang ning pun phuar tu lo ti maw? Zeimani ti fangin. Ning tu zei kha i nam lo he sin. Ning tu zei kha siar lo he sin. Ti ti. Israel te hmun a rel i maw? Camanin tunia caan ah u le nau te ning um hmun ṭen ah, ning na per hmun ṭen ah, hmuifu dong ning hiam, lei hmuifu, Pathian hmuifu dong kin hiam i le kho, thu a ngai a sing. Ning bawite thu ngai tu i, ning tekte thu ngai tu i, tlawngtai le si kho, ning sia siama te thu ngai tu i, ram uktu ten a ming pe hnak, thu suah hnak ngai a sing i, hmuifu dong hnak i. A pahnih hnak ah a ngai le ka ngah lo i, zeiti sing, a bawn a bawn tu, a per a per tu. A pathum hnak ah kin khim ta lo man khai, ning hio hnak mi. Minung khai ca per liang lo na nana tu, ni ni khat nia khua tu, In tek dai ngio tho hang. Bon ngio na ti in tek dai ngio hang. Kin sik le in. Ceman Pathian na sik thlen. Minung dai bangin na khim lo in, a lungkhim bangin na per ben lo tan khai. Na sik thlen tu Pathian um. Thil pha bon ai suka na an lo. Biakinn ah kha phun phiak lin ai su na an lo. Hampa te phai tu na an tu lo i. He ang rong ra per leng lo. Cami ngah hiam yang cia na hiam na si tu i poi lo i poi lo. Minung an hnak tu thupui lo ngon. Pathian a kin an tu thupui. Kin sik thlen Pathian in. Ceman kin sik thlen tu um. Ti he zei kom khai la sing. Minung um in khai na per dan a bang pa. Um lo in khai na per dan a bang pa te he. Zei kom mi fu dong. Tun le tama te, kin ram le tama te tun he na per pham lo na. Na per pham lo na. Per ngah, na per tun a pin lo um pa. Ce ta pawl li lai ang kha tu. Ning tu mi te tu na per pham lo pa ya na per pha kham lo tiang. Ning tun kon ti na yau sim he mi ben phang tha he in ben phang tha na yau sim ti na ying ti. Aw, ka kha na per sik thlen. In tek um in khai amah pa. Um lo in khai amah pa. A na per hman lo lo. Fel lo lo. In tek um kul lo. In tek kil kul lo. Saza te kil kul lo. Hman, hman ngio. Fel ngio. Cete tu na per tun ten ngah ṭiau yang. In tek um le phun dang ngai per. Um le le khu phun dang a per. Mi ten dai lo. Kin na per a lang hiau. Camanin zeina zeina kin per khai ca. A fel neu per a sing i, a fel neu ma sing i, hui fu dong hna ki kho. Nang ma cai kho, nang ma hrang hi kho maw, midang hrang hi lo hi kho. Cemi thu ngai le sing kho. Pathian in hui fu kin tu i ti hnak. Ce he, tuning hla caan ah i rel hiam hnak le i cuk hiam hnak tu seh lai. A ngaitu ning vek seh mun pa Pathian thar in hui fu ning pe tu seh. Amen. Hai le kho, tuning hla kin caan tu cuma bu rua sing kho, hmailam caan ah kin cak le kho tawk le sing ki a ngai. Cemoi tu seh.